Быйыл Василий Константинович Степанов аатынан культура уонна успуорт эстафетата Мэҥэ Хаҥалас улууһугар ыытыллыбыта 65 сыла бэлиэтэнэр. Эстафета бу сыллар тухары ситимин быспакка улуус бары нэһилиэктэрин хабан олус көхтөөхтүк, үрдүк таһымнаахтык ыытыллан кэллэ. Ордук үөрүүлээҕэ сылтан сыл аайы далааһына кэҥээн, кыттааччыта үксээн иһэр. Дьон эстафета хаһан ыытылларын эрдэттэн күүтэр, сураһар, буолан аастаҕына сойбот сонун оҥостор, ахтар, саныыр. Ол курдук бу кэрэхсэбиллээх тэрээһин Мэҥэ дьонун-сэргэтин духовнай сайдыытыгар, улуус олоҕор суолтата сүҥкэн. Культура эстафетатын көҕүлээччинэн уонна тэрийээччинэн ыччат Бүтүн Союзтааҕы Ленинскэй комсомол сойууһун райкомун бастакы сэкирэтээрэ Василий Константинович Степанов буолар. Улууска культура эстафетатын тэрийэн ыытыы өрөспүүбүлүкэ үгүс улуустарыгар улахан сэҥээриини, биһирэбили ылбыта. Элбэх улуустар бэйэлэригэр эмиэ култуура эстафетатын тэрийэн саҕалаабыттара. Ол эрээри араас төрүөтүнэн кыаллыбакка тохтоон хаалбыттара үгүс. Билиҥҥи кэмҥэ культура эстафетата биһиги улууспутугар эрэ айанныыр. Ити биһиги барыбыт киэн туттуубут буолар. Улууспут культуратын үлэһиттэрэ бу үтүө үгэһи салҕаан, сыллата байытан, сайыннаран, сыралаһан таһаарылаахтык үлэлии сылдьаллар. Бу киинэҕэ культура эстафетаттан саҕаллан, кыракый кыымтан төлөн күөдьүйэрин курдук, биһиэхэ, Табаҕа нэһилиэгэр, уус-уран самодеятельность сайдыытын туһунан биһиги биир дойдулаахтарбыт кэпсиэхтэрэ. Бастаан тэрийэр курдук сылдьыбытым, онто кэнники кэнники ити ансаамбылга өҥ киирэн онно уже эмиэ да тэрийэр, эмиэ да бу культура степигэр кыттыылаах курдук буоллаҕым дии. Онон көрдөххө бу биһиэхэ Тутараҕай нэһилиэгэр культура традициялара олус күүстээхтэр диэн Бэлиэтииллэр дьоннор, биһиги даҕаны оннук бэлиэтиибит. Бу культура эстафетата нэһилиэк дьонун түмэр, түмсүүгэ тиэрдэр. Ону таһынан улуус иһигэр бэйэ-бэйэлэрин билсэн эмиэ түмсүүгэ тардыылаах буолуохтаах. Чисто спортивнай интерес эрэ буолбакка диэн, именно улуус дьонун түмэргэ аналлаах буолуон наада диэн. Ону оннук ол быһыытынан сүрүн сыалын бэйэтин ситиһиэхтээх, онно бу эстафета тэрээһинигэр кыттар жюрилар, судьуйалар в первую очередь ол сыалы ситиһэргэ анаан үлэлиэхтээхтэр дии саныыбын. Онтон уонна культура эстафетатын 65 сылынан барытын ититик эҕэрдэлиибин, кыттааччылары, тэрийээччилэри уонна онно күүс-көмө буолбут дьоммутугар Тараҕай нэһилиэгин дьонугар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Основной үлэбит диэн бу биһиэхэ оччолорго даҕаны аҕыс икки сыллаахха кэлэрбэр син биир культура эстафета инники турар этэ. Культура эстафета үтүө үгэскэ кубулуйбут саамай дьэ ол кэмнэргэ үгэннээн турунан улаханнык турунан туран үлэни үлэлиир этилэр. Ыыталлар да этэ, тэрийэллэр да этэ уонна требование да улахан этэ. Требование буолла оччолорго академическай концерт Бу академическай концерга хор уонна ансаамбыллар, дьахталлар, уолаттар ансаамбыллара диэн хайаан баар этэ. Ол быһыытынан мин специалист буоларым быһыытынан итиннэ дьэ эрдэттэн бэлэм хаалламмыта. Оҕон икки сыллаах эбит Төлөн эр дьон коллективын тэрийбиппит, онно аатын иҥэриигэ оттон Семен Денисович Романов сирэй кини этэн турардаах Төлөн диибит дуо диэн, онон Төлөн буоллун диэн буолбута. Онтон дьахталлар ансаамбылын эмиэ ааттыахайын диэммит, онтон сиэттэрэн бүтэ ии диэн Төлөн ии ансаамбылын онтон тэриллэн аатын иҥэриллэн иҥэн үлэлээн киирэн барбыппыт. Маныгыттан ол дьэ олох лауреат иин диэн буолан барбатахпыт. Оччолорго бастаан хору тэрийэрбэр уопутум да суох эбит буолуо. Степанова Лидия Афанасьевна диэн жюрилыыр этэ. Кини ол жюрилыыр кэмигэр Миэхэ тахсан лично бэйэбэр этэн турар эн бу арый дисконный хуору ылбыккын, ааллаан эрэ хуору арыйан чэпчэки ыллыабыккын диэн миэхэ таах замечание курдук эппитэ, ону сөпкө этэн диэн ылыммытым. Кэти ылларбытыгар отуйан Ити замечание ылынан туран үчүгэйдик чэпчэки оҕус хуортан хаалыыр буолбуппут. Онтон бу эстафета этиэххэ наада үрдэ элбэх тэрээһинтэн тахсар культура эстафета оччолорго оччолорго кэмҥэ советскай бириэмэҕэ партия идеологията үрдүктүк турар буолан партия турар буолан идеологията улахан буолан элбэх ити эстафеталарга үрдэ олох көмөлөөхтөр этэ. Олох дьоннору испиэһэктээн аҕаллын, дьону олоҕу биһиги итин нардыллаахтар Совет председателэ да буоллун, полком секретаря да буоллун. Инэнэн буолла планерка буоллаҕына хайаан даҕаны биһини салайааччылар туталлар, дьэ бэлэмҥэ хайдах, хайдах туохтаан эрэ диэн барытын информациялаан ону истэн олорор буолаллар этэ. Уонна бары кэлэн кыттыһаннар Репетиция кэмигэр оннооҕор кэлэннэр проекциялаан көрөн-истэн барар буолаллар. Инньэ буолла биһиэхэ биир дьоҥҥо дьону мунньарга сүрдээх улахан тохчуок этэ уонна киһи элбэх этэ. Дьон кэлиитэ буолла сүрдээх үчүгэй этэ уонна оччолорго дьон турунар да этэ. Били компьютер да суох бириэмэтэ уонна сирма телевизор да улахан суох курдук этэ. Бастаан кэлэрбэр биһиги холобура төлөннөр да буоллуннар, төлөннөр урукку өттүгэр Ансаамбылга ыллаабатах дьоннор. Инньэ мунньарга холобура ансаамбылы тэрийиигэ дьэ холобура саамай дьэ ырыаһыттары мунньан оччолорго мин диэбит дьоннору Афанасий Порядин диэн туох сырдаах гармонистаах этибит, ырыаһыттаах этибит. Антон Зыков диэн ото олох оччолорго дьэ саамай күнүгэр сылдьар саамай киэн туттар ырыаһыппыт, лауреаппыт этэ. Итинник курдук дьону мунньаммыт Прокопий Павлович да буоллун, итинник дьону мунньаммыт, чэ ыллыыр дьону мунньан Төлөн ансаамбылын тэрийэн турандаахпыт. Ол төлөннөргө бастаан ылыыбытыгар Тимофей Стручков мелодиятыгар «Хотойтон хотойдор төрүүллэр» диэн ырыаны икки куолаһынан кыайан ыллаабаккабыт дьэ. Моһуок ону көрөбүт, холбоору гыннахпытына дьоннорум аты иһиргэ баран хаалаллар. Инэн буллаана Антон Дерис олорон олорон хаста эмэ тыллаан көрмө. Эһи бу тохтоон да дьэ биир биир да куолаан ыллаан дьэ лауреат буолан кэлбиппит ээ диэм. Онутун ону Афанасий Михайлович Порядин олох хаба хаҥарааччы буолла. Эһиги Куолас арахсыытын олох өйдөөбөккүт, куолас арахсан ылаатаххына үчүгэй тупсан кэлиэхтээх, исписэлиистэн истиэхтээхпит диэн олох модьуйан туран олох ыллыгыт диэн буолта. Иннинэн дьэ туохтаан манна дьүбүрүөм аннык ыарахаттар иһин бааллар этэ. Иилэ коллективтарыгар төһүйдээх үчүгэй эдэр оччолорго Виктория Степановна эмиэ бэйэтэ специалист, музыкант, музыкальный руководитель детсадка иннинэн булаан кини дьоннору мунньан, ыллыыр дьоннору мунньан эмиэ Кыргыттар кыргыттар курдук хайдара уолаттардаах өссө активнай курдуктар этэ. Онно кэлин репетиция олоххо түппэккэ наһаа үчүгэйдик дьарыктанан, наһаа үчүгэйдик атталлаан киирэн барбыттара. Культура сэбиэтэ дьиҥинэн улууспутугар барара дьиҥинэн наһаа үчүгэй диэххэ наада. Хаамай дьэ үчүгэй диэн дьон түмсэр итиннэ. Дьон түмсэр, дьон тоҕо биир сылга сурукка, турукка киирэннэр дьоннор тутаннар дьэ бу нэһилиэкпит туһугар диэн, нэһилиэкпит туһугар диэн кэлэннэр кыттан, үөрэн-көтөн, алтыһан, үчүгэй баҕайытык ыллаан-туойан, үҥкүүлээн. Культура сэбиэттэн элбэх талааннар тахсыбыттар. Киһи эрэ улууспутугар баар. Атын улуустарга холобура культура сэбиэтэ диэн суох. Онон культура сэбиэтэ суолтата улахан. Концердарга кыттар буолбутум диэн олох кыра ааспыттар. Дьоннор кэпсииллэринэн олохпо сылдьар таһааран баран туохха оскуолаҕа концердарга кытыннараллар эбит, ол аата мин первый кылааска хаалааммын 1995 сыллаахтан ыллыыр этим. Ленин Ленин аатынан холкуостан кыттыбытым үҥкүүгэ. Аан бастакы кыттыы буоланна культура эстафетатыгар. Этэтэр орто суох киирэн иһин маннык дэһилиэктэринэн сылдьар буолах кэнники бу эттэҕин манна кэлбитим кэннэ. Орто ити Чурапчыга ыйыыга культура эстафетата диэн олох кинилэргэ уһугаата. Просто ол ол хаҥана партия съеһигэр рапорт концерт диэн туруортараллар этэ. Холкуостарынан, холкуостарынан, очолго холкуостар буолар. Эттэҕин дьэ тыллаахха. Ол онно дьэ улахан концерын Халайбытым уонна улахан хоҕорго Онтон культура эстафетатыгар биирдэ конференция сылдьан биирдэ дипломант буолбутум быһыылаах уонна улахан ол лауреат иһин диэн суох. Павел Павлович Егоров аан бастаан куораттан үрдүк үөрэхтээх специалист кэлэн Кулуупка ыллыан баҕалаахтары культура сыһыаннаах дьону муспута. Онно дьэ бастакыннан кулуупка кэлэммит Павел Павлович салалтатынан Иэйии вокальнай ансаамбылы тэрийбиттэрэ уонна биһиги аккомпаниаторбытынан буолбута Саха Республикатын культура туйгуна Семен Дмитриевич Романов. Кинилэр тэрийиилэринэн биһиги хор иһинэн өссө Иэйии диэн вокальнай дьахталлар ансаамбылларын тэрийбиттэрэ. Дьэ ол 1982 сылтан ыла тохтобула суох биһиги бу культура уонна спорт эстафетатыгар активнайдык кыттан кэллибит. Биһиги иэйиилэр чисто бары хорга сылдьыыппыт бу 1982 сылтан хор уонна ити дьахталлар вокальнай ансамблларынан биһиги кыттан кэллибит бу фестивальга. Онтон 2018 сыллаахха биһиги дьэ саамай ыра санаабыт туолан бу хор, народнай хор аатын көмүскээбиппит. Так, бу биһиги основной состав Төлөн, Иэйии уонна Алгыс дьахталлар ансамбллара. Так, бу биһиги 2018 сыллаахха народнай хор аатын ылбыппыт. Культура эстафетатыгар оттон биһиги нэһилиэк өрүүтүн инники күөҥҥэ сырыттыбыт. Мин өйдүөхпүттэн ол 82 сылтан быһа дьэ хор, наар лауреат, үҥкүүттэрбит лауреат, дипломант. Биһиги кыттыбыппыт тухары үһүс миэстэттэн олох концертка түспэтибит. Хор постоянно лауреат, ырыаһыттар постоянно лауреат. Манна оттон мин махтаныахпын баҕарабын биһи салайааччыбытыгар олох Егоров Павел Павлович. Наһаа элбэх коллективтары туох баар оттон бу ити хас сыл буолла 82 сылтан 40 тахса сылы быһа дьэ үлэлээн бу билигин дьэ заслуженно сынньана олорор. Ол да буоллар биһи кинини билигин суохтуубут. Өссө даҕаны бу ыарыы аастаҕына хуорбут, народнай хуорбут мустан өссө да биһи ыллыахпытын баҕарабыт народнай хуорга. Уоннаттан фестиваль өссө да бу ыарыы бүттэҕинэ салгыы эмиэ үлэлиэ диэн эрэнэбит. Билигин хотя-тан онлайнынан син биир бара турар да буоллар, урукку курдук кулуупка элбэх киһи үмүөрүһэн, атын нэһилиэктэр концертарын урукку курдук дьэ кулуупка мустан бырааһынньык бөҕө буолар этэ. Онно мустан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Эстафетатыгар барыта библиотека үлэлиир. Тугу булар. Оҕолорго ырыаны-тойугу буларыгар игин барыта. Кини хасыһар элбэхтэр буолуо. Киһи сүрдээҕин сынньанар, культура, культура сэпиэттэринэн сылдьан баран кэллэххинэ, уонна элбэҕи билэҕин-көрөҕүн буоллаа дии. Оҕо культура сэпиэтититтэн дьон кэпсээннэриттэн игин тобу Уйбаан Куһумус ити кинигэтэ тахсыбыта. Ол кинигэтигэр игин көрдөөх күлүүлээх олох анекдоттарын барыта бу биһи дэриэбинэбит дьонун суруйан турар олоччу. Кэлии Ивановна бу Уус Алдантан кэлэн үлэлээн туох да олох дэриэбинэни өрө туруоран кэбиһэн биһи биһи кулуба олох учууталлар бары иккис үлэбит кулууп буолан тахсыбыта. Киһи хойукка дылы кулуупка илдьэлдэй. Үҥкүүлээбэт дьон үҥкүүһүт бөҕө Валерий Яковлевичтаах, ити Кирилли Баһа-Баҕастаах, бу ким Аалялаах олорор кэмнэр Альбина Андреевналаах олорор кэмнэр этээстэххэ вообще олох таах иккис кулууп курдук. Онтон бу мүчүктэр туһунан аны мүчүк туһунан бу мүчүгү буоллаҕына 83 сыллаахтан тэриллэн баран 2011 сыллаахтан бүппүтэ. Филиппов Алексей Дмитриевиһи булан ыллыбыт. Артамония Семеновна. Артамония Семеновнаҕа бу дьону сүө бай кинигэ таһаардылар быйыл. Тааманы буламмыт. Онтугу кырдьык да чабырҕах араас эбит. Ону ол гынан баран Алексей Дмитриевич бэйэтин ахтыытыгар уһуйбут ити былыргы чабырҕахтар отой былыргы баайдары иҥин ити дьон итэҕэһин иҥин ити курдук хаҥараллар эбит. Ону дьоннор сорохтор дьоннор сөбүлээбэттэр эбит. Инньэ гынан олох хаҥарбат этим диэн ити ахтыытыгар уһуйбут ээ. Ити дьоммут ол ким Лидия Петровна эмиэ чабырҕаҕайда. Ону эмиэ ааҕа сылдьыбыппыт иҥнээппит оннук. Уонна теманан ааҕар этибит чабырҕаҕы. Элбэх баҕайы түөрт тахха киһи кыттыбыта үксүлэрэ ветеран, сыана ветераннары буолбуттара, Мэҥэ Хаҥалас игин буолтугар фестивалыгар кыттан игин туохтаабыттара. Түүн культура кыттыыга 1974 сыллартан мунньутуллар норуот төлөн ансаамбыл саҕаласпыт саҕаласпытым уонна народнай ансаамбыл буолуор диэри дьыбытым төлөн ансаамбыл Үһүс месте буоллахпыта дьэ улахан туох трагедия. Наар первый, второй ити Егор Павлович кэлиэҕиттэн Капитолина Лайн. Олох хомуллан буолар. Олох үрдүк чыпчаалгын Олох наһаа туох баҕаны туран Онно төлөннөр баалар була. Төлөннөр баалар кыргыттар ансамбл иэйиилэр игин бартахханнар. Аны туран хас сокуолаһынан ылыллар игин. Итинтэн ол туохтаах үөрэхтээх дьоннор билэллэригэр наһаа үчүгэй буолар. Оттон биһим үчүктэр киирэн биэрдэхпит дии. Хачы туохтаах ус. Көркүлүмэн адылла ди концерга. Катак-такатакалладылла ол Фольклора уже надоело. Сахан культурата көстүбэт. Драмата хуох, сценката хуох. Ону чабырхаға хуох. Аны хомус Агнес Спиридоновна хомуска олох быык ардахтартан үөрэтин дими эрэй бөҕө көрөр этэ. Хомуһа хуох. Хомус уустара хуохтар. Хомуһуллары биир айдаан. Уонна ол культура эстафетатыгар ол таҥаһын сабын айдаана буолла. Оту манна урут пурум туох баар этэ? Швейнай. Швейнай. Дьон наһаа элбэх кыргыттар били борсунай буоллахтара дэриэбинэҕэ. Олор ити бу Лебедева, ити ким Лизатка, Санникова Лиза, Левина манна ким Александра, уонна Антонина Маркова, уонна Григорьева Зинаида түбэһэ олорор. Бары, бары ити иистэнэннэр, үөрэхтэ иистэнэннэр буолар. Ол кыргыттар отон быһан биэрбиттэрин бэйэбит сороҕор тигэбит. Бэйэбит да тигэр буоллахпыт дии. Киэргэтиитин барытын бэйэбит оҥоробут. Основной кинилэр тигэллэр буолла былаачыйаны. Биһиги ол мүчүк ансамбль үс, үс эрэ таҥаһы танныбыппыт үстэ. Ону папа туруорсан. Онтон атыттар таҥастара сотору-сотору уларыталлар быһыылаах дии. Аны кэлин бэйэлэрин хаччыларын ылаллар. Тигиитин игин ол портнойдарга быстараллар, тиктэрэллэр уонна киэргэтиитин барын бэйэлэрэ оҥороллор. Хаамай ол, аны туран ол бутафория игин диэн баар тэрээһинэ. Айка дьол, олохтоох музейтан ылыы. Сыаҥка игин оҥороргор бутафорий наһаа туох жюрилар наһаа претензиялааччылар. Ону хороҕор ити ол каапалаах баалларына ити бүтэй атын бүтэйдээхтэн да уларсан аҕалаллар этэ, бэйэлэриттэн майаттан да аҕалаллар эбитэ буолуо. Оннук уларсыкка сылдьар элбэх туохтаахтар этэ. Ити чороон игин кытыйа игин барыта олус хантан эрэ музейдартан уларсык аҕалаллар этэ. Диэбитигэр оннук улахан суох буолла. Аны сыаҥкаҕар бу таҥаскын бэйэҥ таҥнаҕын, этэрбэскин иһин бэйэҥ булунаҕын былыргы этэрбэһигин дьонуҥ. Кэлин балаччытаах таҥас этэрбэс кэтэллэр. Оттон биһи аҕана туруора эрдэхпитинэ ол жюрилар наар дьэ туохтаан таҥнан диэн буолар этэ. Былыргы этэрбэһи булан. Яков Михайлович, Зыков Яков Михайлович диэн ол наар ити быыстапкаҕа иҥэ кини жюрилыыр этэ. Кэлин ити прикладной искусствоны иҥ киллэрбиттэрэ. Ини хас сыллаахтан киллэрбиттэрэ эбит ол хойутуу киллэрдэхтэрэ дии. Ити таҥас тигиитин игин. Ити народнай маастардар игин боҕо кэлин буоллулар ээ элбэх киһи. Бу дэриэбинэттэн элбэх киһи народнай маастар дии. Холобур биһи Биһи муусабыт маастар, дьиэбитигэр маастар диэн баара дуу, оҕо дуу кэримээһэттэргэ. Дьиэтим дьахха уус, уустарга. Оннук ити дьоннортон туохтаабыттарын барытын түмэр үчүгэй буолла. Ордук. Оту биһи аҕана ол 78 сылларга оннук маастар игин диэн уох. Кэлин бу 90 сылтан бэттэх маастар үөскэттилэр. Биһиин тигэр иһин хайыыр этибит ол таҥаспыт аһаппытын. Куһаҕана ол ону быыстапка игин диэн суох. 9 сылтан быыстапка итти быһыылаах улахан оҕордук. Итинник культура хайдан иһэр буолла. Алгыс дьахталлар ансаамбыллара 1998 сыллаахха муус устар икки күнүгэр Иннокентий Михайлович Сосиҥҥа аналлаах художественнай биэчэргэ Биригэдьиир Марыына «Мүрү, Мүрү барахсан» диэн ырыалары толорон аан маҥнай сыанаҕа тахсыбыппыт. Салайааччыбыт Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, СССР культуратын туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах кырдьаҕаһа бэлиэнэн наҕараадаламмыт, Бүтэйдээх Тараҕай нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕо Капитолина Ивановна Бурнашова салайан үлэлэппитэ. Капитолина Ивановна араас эйгэҕэ үлэлиир ийэлэри түмэн, «Алгыс» диэн ааттанан дьахталлар ансаамбылларын тэрийэн, ырыа кэрэ булаҥар үөрэтэн саҕалаабыта. Киэһэ үлэ чааһын кэнниттэн мустан дьарыктанарбыт. Талааннаах баянист Степан Петрович Брызгалов байааҥҥа доҕуһуоллуура. Бииртэн биир саҥа ырыаны үөрэтэн, репертуарбыт кэҥээбитэ. Капиталина Ивановна ырыаны ис хоһоонун өйдөөн, тугу ыллыыргытын хараххытыгар оҥорон көрүн диэн үөрэтэрэ, сыанаҕа хайдах туттары, хамсанары көрдөрөрө. Культура үлэтигэр ананан айдарыллан кэлбит дэгиттэр талааннаах, үлэҕэ олус бэриниилээх этэ. Кэргэнинээн Иван Кузьмичтыын биир идэлээх буолан, биир сүбэнэн үлэлээн-хамсаан, дьон, норуот биһирэбилин ыллахтара. Ол сэнэ выставка диэн улахан тэрээһини ирдиир буолла. Киһи дьонтон ыалтан сылдьан көрдөөн бу бэйэтигэр оҥостубутун эҥин биэрэр буолла дии. Хороҕор адьанан да хаалыан сөп курдук туон көлөлөр бааллар. Киртийэн да сөп. Аһа уонна тоһоҕоннон да хаайыахха сөп курдук хороҕор ардыгар. Ону дьону кытта кэпсэтиэххэ наада ол онно. Ону биһи атаабаппыт. Урут мин хата билигин чэ арыый чугаһаан эрэбин. Онно Прохорова Анна Васильевна хаамай-хаамай олох хас сыл буолла ой бу эстафета баарын туххары кини сылдьан эрэ эстафета выставка массыыналаах олох орук оҥостон уонна олох наизусть билэр. Бу ыалга бу баар, аһа, бу ыалга бу баар, кини оннугу оҥорор, бука барытын билэн олорор, уонна тиийэн олох чопчу онно тиийэр, онно көрдөөн ылар. Киниэхэ үчүгэй баатик уласаллар. Онно аҕалан олох маннык честь по честь биһиэхэ туттарар холобура биһи онно ыйыыр буоллахпыт. Товар лицом надо показать дии. Аһа куһаҕаннык уурдахха эмиэ көстүүтэ оһох буолан хаалар буолла дии батта. Ол иһин ону көстүүлээх гына уруохтаахпыт буолла. Онно дьаҕалан туттара упаковката бу баар, бу туга суруга бу баар, бу киһи баччалаахха төрөөбүтэ. Наар бу Анна Васильевна администрация үлэлээбитэ. Ол иһин дьон төрөөбүт сылларын, ити тугу үлэлииллэрин биһиги хорҕотун билбэппит ээ. Анкетнай даннайын олох үчүгэйдик билэр буолан просто кини тэрийэр чэ уопсайынан кини хомуйар ону барытын аҕалар хайыыр түмэр буоллаҕа дии. Ону Бурнашов Алексей Кимович музей үлэһитэ кини туохтаан хайыыбыт барытын маннык саҕалаан ыйыыбыт буоллаҕа дии. Уонна Маркова Марианна Викторовна эмиэ ити таҥас өттүн кини хайыыр ыйаан-хайаан маннык все лицом үчүгэйдик туруорааччы. Бу выставкаттан үлэтэ элбэх уонна сыаналанарым була мин олох ити хайдах эрэ мин лично бэйэм санаам буолла дии. Маастардары кытта боростуой дьону тэҥниир олох сыыһа уонна ити боростуой дьон үлэтэ олох сыаналаныахтаах, улаханнык сыаналаныахтаах диэн специалистар кинилэрэ буолбатах. Именно именно боростуой боростуой дьон боростуой үлэтэ сыаналаныахтаах дии саныыбын. Үчүгэйдик сыаналаныахтаах. Бу табаҕа үлэлээбит үлэм диэн туох да алдьархай таһаарыылаах, саамай айа бу үлэ күөдьүйэ олорор кэмэ этэ. Бары даҕаны алдьархай активнай участниктар, бөҕөлөр, үлэһиттэр даҕаны үлэ, үлэ уонна үлэ диэн үөрэх, үөрэх уонна үөрэх диэбит курдук. Фортепиано үксүн фортепианобытын соһо-соһобут гастроллуу барар этибит, Расулудаҕа тиийэ. Туохха маны матырааһы сууллар, хас эмэ матырааһы физзал диэн Александр Никитич Никитичтаах, Ананин Андреевичтаах уонна уолаттар улахан кылаастар бары кэлгиэн, кэлгиэн маат үрдүөн. Ону грузовойунан гастроллуу барабыт, Наахаранан тугунан иҥнэ өссө барабыт ээ. Ити эстафеталарга. Алдьархайдаах ырыа этэ. Өссө биир ырыа баар этэ, ымыйанан эппэппин. Ону мин балаһыанньалаах сылдьабын. Ити 67 год оҕолоно иликпин. Онно баланы дьиэбэр ыраах уоппуска баарбын быһыылаах. Сөп Арай урут суопар баар этэ ким Николай Ефремов диэн. Ефремов Наталья диэн кыыс Наакылаатыр үөрэммитэ кыыстара. Тамара буолан манна биһиэ фельдшер этэ. Наахараттан төрүттээхтэр. Арай Галинан кэллилэр уонна Марфа Федоровна. Марфа Федоровна уонна Тамара киирэн кэллилэр миэхэ. Миэнэ уже 7 месяцев было в отпуску. Ону правда киирэммин сходдарын иһин бартын хайаабытым. Эттэ, бэлэмнээбитим. Но сөбүлэспиттэр быһыылаах туохтара сатамматах баралларын хаҕына биир миигинэ суох кыайан барбат буолан хааллар. Баянист играет да, оһуол-хоһуол түһэллэр диэн дьэ миэхэ эттилэр икки кыыһым икки. Марфа Федоровна уонна ким Тамара. Дьэ, Дарина Кентьевна миигин просто бигээн-бигээн дьэ туохтаан бу галикпытар олордон, биир галиктаахпыт сопхуос киһи. Ону олордоммут өйөөн-тэйээн иттэхпитинэ иһэн биһинтэрэ бассыан да эстафетаҕа даже ол тохтоппото миигин. Ээх диэбиппин билбэккэ хааллым. И вот, онно бараммыт эмиэ кыайан кэлбиппит. Уонна орто кэнники ити улахан клубпутар кимнээх кэлбиттэрин кэннэ Капалаах Уйбаан кэлбиттэрин кэннэ, конечно, баяниспыт туох да холбуйбат киһитэ буолла дии Сэмэн Дмитриевич. Алдьархай сыл аайы наһаа үчүгэйдик качественно барда барбыта кини баар ол музыкантан наһаа тутулуктаах сопровождающий. Баянист кини алдьархай отменный буолла кини. Ийэм, аҕам, аҕам киниэхэ буолан культура чугас буолан Бу культура эстафетатыгар эмиэ үрдээх активнайдык кыттар этэ. Ийэм эмиэ ырыа буоллун, туох буоллун, тойук буоллун, быыстапка буоллун. Инньэ гынан биһи кыра оҕо эрдэхпититтэн бу культура эстафетатын көрөн, истэн, билэн улааппыппыт. Урукку сылларга буолана спорт уонна культура эбит буолана бу кэнники туох баар нэһилиэнньэ үлэтэ-хамнаһа бүтүннүүтэ сырдатыллар буолла. Биһи нэһилиэк спорга да араас баар. Арыт кыайар, арыт кыайтарар. Ким туох баҕа ньиэрбэ баҕа бүтэр. Дьону дьэ бу сүүмэрдээһин саамай главное дьону сүүмэрдээһин буолар. Аттаран туруоруу, дуомат буоллун, саахымат буоллун, остуол тиинньиһэ буоллун, хапсаҕай гиирэ мас буоллун. Та биһи урук-урукуттан табаҕалар ыллыыллар диэн наар аатырар, онтон биһиги таба нэһилиэкпит буолана күүстээх дьонунан биллэр. Ол курдук убайдыы бырааттыы Кэрэмээһэптэр Валерий Бурнашев, Федор Кэрэмээһэп гиирэҕэ бу Саха иһигэр эрэ буолбакка, улууска өрөспүүбүлүкэ буолбакка, Россия биллэр аатырбыт гиревиктэр. Кинилэртэн постоянно очко биэрэллэр этэ. Вот ол курдук биһи үксүн бу гиирэ спордугар, хапсаҕайга, мас тардыһыытыгар уоннаттан бу Тамара Михайловна баар эрдэҕиттэн кини эрчийбит оҕолоро, кини көҕүлээн Саахымакка остуол оонньуутугар бу Августа Андреевна Бунушева бастаан очко биэрэллэр этэ. Таанньыгынан биһи ити көрүҥнэргэ сүрдээҕин киирсэбит уонна бу волейболга үчүгэйдик киирсэр. Манна Александр Ильич ииппит оҕолоро онто кэнники атын оҕолор эмиэ сайданнар бу волейболга үрдээх очкону ылабыт. Тааттан Баскетбол эмиэ киирэ сылдьыбыта, бу манна эмиэ уҥаҕас киирсэр этибит. Онно гынан хас биирдии киһи очкуота барыта ааҕыллан сүрдээх сыаналанар көрдөрүстүбэт этэ. Биир күнүн көрдөөх-нардаах, кыһыылаах, ыһыылаах-хаһыылаах алдьархай көхтөөхтүк барар диэххэ наада. Бу Мэҥэ Хаҥаластар биһи киэн туттубут, биһи бу Мэҥэ Хаҥалас тэрийбит культура үтүктэннэр атын улуустар эмиэ ыытан көрбүттэрэ гынан баран, кинилэргэ бу диэн этэргэ дылы географическай өттүлэринэн кыайан табыллаппа наһаа ыраах им олорор буоланнар дуу, уосанан дуу Мэҥэ Хаҥалас курдук ханнык да улууска бу культура сибэтэтин ыыппаттар уонна оттон ордук саныыллар бу бу мантан саҕыллан таххар дьон талаана дьон туга бу мантан тахсар. Мин Чичахов Анатолий Еремеевич университекка үөрэнэ сылдьан 1965 сыллаахха Алексеев Иван Егорович Хомус Уйбаан тэрийбит ансаамбылыгар кыттаммын хомусчут буолбутум. Сотору бу ансаамбыл солиһа буоламмын, элбэхтик эрчиллэн үөрэнэн, импровизатор-хомусчут үрдүк аатын ылары ситиспитим. Улахан концердарга, ол бириэмэҕэ нуучча Саха театрыгар, радиоҕа уонна телевизорга үгүстүк тахсыбытым. Араас куонкурустарга, көрүүлэргэ Тыва Республикатын литературатын, искусствотын күннэригэр кыттан лауреат үрдүк аатын ылары ситиспитим. Ити курдук сэргэлээх уоттара уонна сылын аайы ыытыллар фестивалларга культура эстафетатыгар кыттан, хомуспунан үүнэн-сайдан тахсан турабын. Ити сылларга 1972 сылга дылы аатырбыт Амынньыкы оҕонньор оҥорбут хомуһунан оонньообутум. Кэлин Уус Алдан аатырбыт маастара Николай Петрович Бурцев оҥорбут хомуһунан оонньообутум уонна билигин даҕаны ол хомуспун илдьэ сылдьабын. Импровизатор хомусчут үрдүк аатын ылбытым. Онон культура эстафетатыгар сылын аайы уонна араас фестивалларга, спартакиадаларга хомуспунан кыттар чиэскэ тиксибитим. Билигин даҕаны 80 сааспын туолан баран хомуспар оонньуу сылдьабын. Улахан баһыыбаларын. Ийэм оттон культура эстафетатын көтүппэккэ кыттан кэлбитэ хомустардан кини 1971 сыллаахха оройуоҥҥа биир бастакынан олох да бастакынан быһыылаах этэ лауреат буолан турар. Саха автономнай республиката биэһин сылынан сибээстээн буолбут культура эстафетатыгар. Ийэм оттон ол мин оскуола үөрэнэр кэммэр кыра кылаастартан быһа вот иһин оскуола бүтэриэхпэр дылы почти онно хомустаппыта. Оннуттан испэр иһин кыбыстар этим. Ким да хомус таппат, мин ийэм эрэ хомус тардар, куруук биири тардар. Аны буоллаҕына таҥалай ырыатын ыллыыр. Уонна ол хомус тардарыгар кини боростуой таҥаһынан таххабат, сахалыы дьэ таннан аай таххар ээ. Былыргы Попов баайтартан хаалбыт хаһыаччыгы кэтэр, аны китайскай оһоххо платьетын кэтэр, эмиэ оннук оһоххо былаат баанар уонна хайаан даҕаны ыаҕайалаах буолар, туостан бэйэтэ тикпит ыаҕайата. Ону тутан туран тардааччы. Уонна токуйка ылытаппыта. Сэттэ мин олох чуолкай өйдүүбүн 79 сааһар дылы таппыта, 79 сааһар дылы. Культура уонна спорт эстафетатын фестиваля 1956 сылтан Мэҥэ Хаҥаласка сүрдээх тэрээһиннээхтик ыытыллар. Ол курдук дьон сэҥээриитин ылыан ылла. Оҕолор уонна дьон-сэргэ наһаа үчүгэйдик бу фестивальга алтыһаннар, сайдаллар диэхпин баҕарабын. Онон дьоһун дьыала. Бу 2016 сыллаахха культура уонна спорт эстафетатын фестиваля 60 сылыгар үбүлүөйдээх 60 сылыгар анаммыт өйдөбүнньүк бэлиэ оҥорбуттара. Ону көхтөөхтүк кыттыбыт активнай кыттааччыларга бу бэлиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарбыттара. Биһиги дьиэ кэргэн шашигиттар педагогическай династия чилиэттэрэ эмиэ бу бэлиэни тутаммыт үөрэн-көтөн турабыт. Холобурун ылан этэр буоллахха, аҕабыт Спиридон Васильев Шишигин педагогическай үлэ ветерана, Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа, Моорук сельскэй совет советын председателинэн аҕыс сыл олус таһаарыылаахтык үлэлээбитэ. Уонна бу ыытыллар эстафета тэрээһинигэр көхтөөхтүк кыттар этэ. Ону тэҥэ бэйэтэ саахыматчыт буолан, саахыматтыыр буолан эмиэ сүрдээх үчүгэйдик бу спорт көрүҥэр кыттар этэ. Кыыһа Ульяна Майаҕа уонна дойдутугар Табаҕаҕа эмиэ саахымакка наадалаах очколары биэрээччи. Кини улуус биир бастыҥ саахыматчытынан ааттанар. Онтон мин дойдубар балайда уһуннук олорбут буоламмын, оскуолабар пионер баһаатайынан үлэлиир буоламмын, оҕолору хомус эйгэтигэр таппытым уонна бу культура уонна спорт эстафетатыгар олохтоох нэһилиэнньэттэн эмиэ баҕалаах дьону, хомусчуттары түмэн эмиэ ансаамбыл тэрийэн кыттар этибит. Бастаан дипломант буолар этибит, оттон бу кэлин лауреат үрдүк аатын балайда хаста да ылбыппыт. Мин 2010 сыллаахха күһүнүгэр кулуупка исписэлииһинэн үлэлии киирбитим. 2011 сылга сааһын бастакытын эстафета күрэхтэригэр кыттыыны ылбытым. Онно тэрийсибитим. Онно бастакыбын кыттарбар мин эстафета диэни маннык улаханнык Уруккуттан иин кыттыбатах буоллаам дии. Манна бастакыбын кэлэн кыттыбыт буолан, миэхэ соһуччу соҕус этэ уонна долгутуулаах этэ. Бастакытын манна олоҥхо сольно аахпытым. Ол оччолорго жюринан иэн ити Аркадий Новиковтаах иин этилэр. Онно лауреат аатын ыламмын үөрүү бөҕөнү ылбытым уонна Капиталина Ивановна Бурнашева урут салайбыт ансаамбыллара бааллар этэ. Мүчүк уонна Хобочоон. Олор Хобочоон ансаамбыл оччолорго туохтара састааптара студеннар этилэр. 2012 сыллаахха туох диэн тэриллибитэ. Оһуохай жанра киирбитэ. Оһуохайга кимнээх Свинобоев Толя Анатолий ити колледж культуры үөрэнэ сылдьан кэлэн биһиэхэ кыттыыны ылар этэ. Слепцов Павел Ефремович кини аҕа аҕа саастаахтарга кини да кыттыыны ылар этэ. Кыттыыны ылан лауреаттан олох түспэт, бары лауреат үрдүк аатын ылар этибит. Кылыһах фольклорнай ансамбль баар. Ол 2010 сылтан 11-тэн диэххэ сөптөн, 11-тэн салҕанан тэриллибит ансамбль буолар. Уонна ону таһынан Алаас талбардара диэн баар. Аҕа саастаах көлүөнэ онно кыттыыны ылар, оһуохай түмсүүтэ баар. Фольклор жанра наһаа элбээтэ кэлин. Уонна оттон эстафета баарын тухары дьон-сэргэ мустан бэйэтэ бырааһынньык курдук буолар. 11 сыллаахха табаҕа кэлэн үлэлээн, хамсаан дьэ манна бу Тараҕай нэһилиэгэр дьэ алдьархай талааннаах дьоннор баалларын дьэ онно көрөн, сөҕөн Кузьмич Капиталина Ивановна Бурнашова бу культура дьиэтигэр онно кинилэр салайан, иилээн-саҕалаан олороллор этэ. Оччолорго үлэ бөҕө ынырыктык ньиргиэрдик барар. То мероприятиелар ынырык элбэх буолаллар этэ. Онто ол кэпсиир буоллахха, дьэ онно Павел Павлович Егоров хорга, ансамблга оттон биллэрин курдук ынырык буоллаа дии, табаҕалар ыллыыллар диye. Онно дьэ аан бастаан кэлэн бараммын наһаа сөхпүтүм. Талааннаах да дьоннор бааллар эбит диэммин. Театр да өттүн буоллун, ырыа да өттүн буоллун олох күүскэ манна олох тутан олороллор эбит. Наар бастакы миэстэттэн олох түспэттэр этэ. Культура эстафетатыгар олох наһаа күүстээх специалистэрдээх буоланнар дьахайын үлэлииллэр этэ. Февраль ыйыттан хаҕаланар, культура эстафетата. Онтон хаҕаланар. Онно дьэ Түүннэри-күнүстэри эмиэ манна үлэлиир. Оҕону үөрэтэн бүтэбит. Аһаа, алтаҕа сэттэҕэ сэттэҕэ бүтэр. Папа Пашатта манна дириэктэрдиир эрдэҕинэ сэттэ чааска бүтэр диэн буолла. Дьэ олох чааспытын тутуһуннарар этэ. Строгай бөҕө. Аһаа, ол үлэбит чааһа бүппүтүн кэннэ культура эстафетата кэллэ даҕаны да олох киһи барыта нэһилиэк үрдүнэн киһи барыта кыттар буолла дии. Например, мин ол олоҥхо дуу, спектакль дуу туруорар буоллахпына эмиэ дьон булуохпун наада буолла дии. Антон Павел Павлович эмиэ ырыаһыттардаах буолла дии. Ол ырыһыттартан эмиэ дьэ, киниттэн эмиэ дьэ, ол кыттар артыыстарбын эмиэ ылаары гыннахпына ол айдаана буолар. Һэ? Оннук эмиэ баар. Бэйэ-бэйэни кытта манна эмиэ киирсии диэн курдук дьон былдьаһыга аһа, аны талааннаах дьонун наһаа талааннаахтар. Культура уонна спорт эстафетатын бириэмэтигэр алдьархай хамсааһын буолар. Осенин бу Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторо наһаа активнай. Спорт уонна культура эстафетата диэн бэйэтэ туспа политика. Политика аһа. Дьону түмэр диэн. Хэптэ дьону олордубат, кытыарбат диэн курдук аһа үлэлэринэн раһыдьыбатыннар. Маннык ырыа-тойук урут уруккаттан бар быллаа дии. Аһа урут уруккаттан былыр-былыргаттан бар ол тугу бартын бу именно культура эстафетата ити дьону түмэн киһи барыта хамсанар. Киһи барыта хамсыыр. Культура эстафетата иһин биир үйэлэртэн үйэлэргэ бара туруоҕа. Эдэр дьоннор кытта туруохтара уонна оттон кыттын диэн эмиэ ыҥырыы этэбин. Культура уонна спорт эстафетата Мэҥэ Хаҥаласка тэриллэн ырааттаҕа дьэбиһи төрөппүттэрбит онно кытталлар этэ бастаан да. Холобура, мин ийэм ыллыыр этэ, аҕам эмиэ үҥкүүһүт этэ, бастакы үҥкүүһүттэр кинилэр этилэр. Вот олортон саҕалааммыт биһи оттон ыллыыр-туойар, үҥкүүлүүр буоламмыт бу 65, 66 сылыгар тиийэ кыттаммыт элбэх талааны таһаарбыт культура уонна спорт эстафетата Мэҥэ Хаҥаласка баара. Бары да улуустар этэллэринэн наһаа ымсыыраллар, инник хаһан да умуллубакка инник эстафета курдук бара турдун диэннэр бэйэбит баҕа санаабытын тиэрдэбит. Эстафетаҕа биһи то хорга ыллаан, ансамбльга ыллаан бу Табаҕаҕа музыкальнай школаҕа үлэлиэхпиттэн ыла Так, оркестр, оркестрга народных, народных инструментов дьарыктанан эмиэ толорон. Онтон олох эдэр дьон эмиэ спорка эмиэ кыттар этим, волейболлуур этим, теннистиир этим. Ити эмиэ эстафета спорт көрүҥнэригэр уонна отон художественной самодеятельностька. Биһиги оҕо эрдэхтэн культура эстафетатыгар кыттаммыт, улааппыт культура үлэһиттэрэ буолабыт. Ити сыллар тухары Мэҥэ Хаҥалас үрдүнэн элбэх кыттааччы, элбэх культура үлэһиттэрэ, нэһилиэк олохтоохторо кыттан кэллилэр. Культура эстафетата эдэр, эдэр эрдэххэ сүрдээх интэриэһинэй уонна көхтөөх буолар этэ. Ону таһынан билигин бу үҥкүү көрүҥнэрэ элбээтилэр, нэһилиэнньэни хабыы элбээтэ. Билигин кыра оҕотуттан саҕалаан кырдьаҕастарга тиийэ коллективтар бааллар. Ол иһин биһиги эмиэ бу аҕа саастаах дьоннор биэнтэн үһээ саастаах кыттааччылар эмиэ бааллар. Сүбэһит үйэ сүүс бастыҥ ырыаларыгар киирбит бу билиҥҥи ырыа ааптара Анна Бурнашова аата ааттанар. Анна Николаевна культура спорт эстафетатыгар бу кулуупка да үлэлии сылдьан, кэлин администрация да үлэлии сылдьан, культура эстафетата сүрдээҕин көхтөөхтүк кыттар этэ. Кини ырыатыгар хайаан даҕаны биэс бааллабыт билиниитин ыллаатаҕына олох Дьон, норуот туран эрэн таһынар. Биирдэ Наталья радиоттан иһиттим мин дьиэбэр олорон. Арай Наталья кэнсиэрэ буолар. Онно билини Анна Бурнашева ырыатын ыллыы диэн дьэ ыллыаҕа диэн эттилэр. Ким Екатерина Николаевна Борисова бу библиотекарь Екатерина Николаевнаҕа эрийдим. Дьэ, Анна Николаевна, биһи Анна, Анна Николаевнабыт ырыатын ыллыыр үһү Трапезникова куоракка. Давай бардыбыт диэтим. Ол хаһан ханна диэтэ. Оттон бүгүн киэһэ буолар үһү бачча чааска диэн буолла. Олох кэл, таннаҥҥын миэхэ кэл, хуорга туран барыаха дьэ. Тиийэн баран хайаатыбыт ол театрга тириэттибит таксиннан тириэрдэн биэрдэ онтон дьэн аанын ээ Екатерина Николаевна эттим сибэккити ылыахха Трапезниковаҕа биэриэхпит Тараҕайдар ааттарын Тараҕай нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан диэн сибэкки ыллыбыт сибэкки ыллым ыламмыт дьэ киирэн хайаатыбыт, кэнсиэри көрдүбүт. Онтон Трапезникова ыллыы таҕыста, кэнники хас да ырыалар ылланналлар, ол кэнниттэн Наталья Трапезникова ыллыы таҕыста, Билинии диэн биһи Аанчыкпыт ырыатын ыллаан киирэн барда. Онтон Екатерина Николаевна этэбин, сибэккибитин билигин ыллаан бүтэрин саҕана тахсаммыт сыана туттарыахпыт уонна кыратык тыл этиэҕим диэтим мин. Эн тахсыһаар диэтим. Кыыһым сөп диэтэ. Ыллаан бүтэрин саҕана иккиэн дьэ сыанаҕа таҕыстыбыт. Таҕыстыбыт, мин Трапезникова олох туохха эрэ көрөр этим, телевизорга эрэ көрөр этим, улахан баҕайы буолуо, улахан соҕус чүөчэ буолуо дии саныыр этим, олор дьиҥнээхтик көрбөтөҕүм. Арай кыра соҕус уҥуохтаах эбит Трапезникова. Таҕыстыбыт, ыллаан ровно дьэ бүтэн эрдэҕинэ мин сибэккини туттардым уонна эҕэрдэлээтим. Наталья Трапезникова олох долгуйда аҕай, оннугу кэтэспэтэх быһыылаах, Мэҥэ Хаҥалас Тараҕайыт нэһилиэгин олохтоохторун аатыттан бу билинии Анна Николаевна дойдутуттан кэллибит. Кини ырыатын ыллаабыккар махтанабыт улаханнык уонна өссө даҕаны ыллыы-туойа тур. Биһиги Анна Николаевна юбилейа буолуохтаах, онно ыҥырабыт эйигин уонна бар дьоммутун ыҥырабыт диэн мин этэн саайдым сыанаҕа хорсун баҕайытык хаһан да улахан сыана тахсыбатах киһи арай оннук диэн саайдым. Наталья Трапезникова олох ытаата. Онтон долгуйда аҕай уонна махтанна. Оннук гынаммыт дьэ биһиги ол билиниибит. Аанчыкпыт ырыатын киирэн биһи туохтаан тахсыбыппыт. Тараҕай нэһилиэгэ бэйэтэ туспа баай историческай уонна культурнай суоллаах. Манна олорон ааспыттара ааттаах поэт Иван Арбита, аар-саарга аатырбыт Аманико Уус олоҥхоһут Суорун. Ол курдук ыллыыр табаҕалар диэн биһи нэһилиэкпит республикаҕа биллэр. Биһиги культурабыт дьиэтигэр урут сылларга үлэлээн ааспыт специалистар нэһилиэк уус-уран самодеятельность үрдүк былааҥка тахсарыгар күүстэрин, кылааттарын киллэрбиттэрэ. Ол курдук биһи нэһилиэкпитигэр уон творческай коллективтаахпыт. Ол коллективтартан икки народнай ааты сүгэллэр. Уонна 13 айар түмсүүлээхпит, араас хайысханан үлэлииллэр. Культура уонна спорт эстафетатыгар биһиги концерпитинэн, выставкабытынан үһүс миэстэттэн хаһан да түспэппит. Нэһилиэктэн тахсыбыт үс Саха Республикатын үтүөлээх артыыстардаахпыт, икки Российскай Федерация художниктарын союһун чилиэннэр, чилиэннэрдээхпит, икки киһи Российскай Федерация суруйааччылар союһун чилиэннээхпит. Биэс киһи Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитин аатын сүгэллэр, 17 киһи Саха Республикатын культуратын туйгуннара буолабыт. Ол курдук урут сылларга үлэлээбит үлэһиттэрбит үрдүкү көтөхпүт планкаларын түһэрбэккэ биһи эмиэ сыал-сорук буолан кыһаллан үлэлиибит хамсыыбыт. Улууспут, нэһилиэкпит дьоно үлэҕэ-хамнаска ситиһиилэрин таһынан, култуураҕа ылбыт үрдэллэрэ, чыпчааллара элбэҕэ киһини үөрдэр, астыннарар. Биһиги искусство, култуура, успуорт кэрэ эйгэтин кэрэхсиир биир дойдулаахтарбытынан киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Төһө кыалларынан нэһилиэкпит, улууспут өссө сайдан иһэригэр күүс-көмө буолуохпут диэн бигэ эрэллээхпит. Инникитин даҕаны Мэҥэ хайатын тутуспутунан дабайсыахпыт.